at Large. Arsaga. Puno sang balita. Puno sang aksyon. Puno sang impormasyon. Programa ni Ricky at Large. Arsaga. Kaupo si Sunshine Lacson. May nga po naman sa ato mga palangga ng mga tagpalamati diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Tabogo sining 61 ka mga kabaranggayan sa masobra 700 ka mga kapurukan sa baybayon. Nagkaipi nga mga syudad kagkabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas. Palatuntunan Ricky at Large diri sa DYEC Action Radio Bacolod, kag syudad sa Sipalay. Liwat naman mabatian sa kahanginan. Kabuylog sa aton nga partner Action Sunshine Lacson sa pagdulong sa inyo karon sang pila ka mga dalagko nga mga hitabo ko may ara gid man hindi ina makaluwas diri sa sini nga palatuntunan na nagaabot sa inyo sa takna nga alas 4 tub kita alas 5. Isa ka oras naton nga pagpasundayag sa kahanginan sa pagdulong sa inyo sang pila ka mga information para sa aton nga mga tagpalamati. Lakip man nga naka-live na kita sa FB sang Action Radio ang ini nga palatuntunan. Salamat sa tanan nga mga viewers naton nga nagbigay lakas loob sa sini nga program. May star English Action Sunshine. Mayang hapon gid Luzon, Visayas, kag Mindanao, pati na sagwa sang pungsod sang Pilipinas. Especially sa Kingdom of Bahrain. Merry Christmas sa inyo da. Unaon ko si Ma'am ni W.T. Olarte kay parang kuan bla si malang alam naman ta karon og si may Inday Sweetie ang maanyag nga sister ya sa Kingdom of Bahrain. Mayong hapon ang sa inyo ha. Sige lang kay ang halos mga viewers naton kung may ara giman karon ha kay ang brownout humalin ka ina sang aga sa Mandalagan area way ko kabalo kun sa iban araman hasta subong do ambot la size pa siguro masiga may lang ganing Action Radio kay ayos lang pag brownout man kag may siniko ya makadala sa gihapon sa kahanginan ang Action Radio bungod sang temporary nga generating ship na pwede maka-operate sa kahanginan. Mayang hapon man dira sa ikalima kag ikan-o nga distrito sang probinsya naton. Sabi kaglabaw sa tanan sa disiti tanan ka mga kabaranggayan kag kasityuhan kapurukan masanyog nga mga resort sa siyudad sa Sipalay nga ginadumalahan sang ila mapisan nga Mayor Gina Lizares Montilla. Ginabugusan man sang pwersa sang sangguniang panglungsod dira paagi sa ila ang bungan kagisganan nga Vice Alcalde Oscar Nonoy Montilla Jr. Ang ini nga program naga-abansi na sang Merry Christmas sa inyo tanan-tanan ha? Para sa aton nga mga barangay kapitanis sa tanan-tanan dira nga mga tagpalamati naton sa siyudad sang Sipalay kag sa ikan-om lakipman sa ikalima nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental, Northern Negros. Ayos. Pag kami ni Technical Engineer Action Henry Vulgar, Merry Christmas sa imo noy.
unahan ko lang nga daan kay talagsa man lang ko yung gapakita di. Kay to James Binares, ha? Kay Action Lord Jan, Sanyo Center, lakip man sa aton nga security post, kay tutuin man, ha? Thank you sang kopi mo, nga makapaumpaw sang kalapyo, birte, no? Hiningin nyo abyan sa kanginan, Ricky Arsaga at large. Kadamo sang aton nga kanyonon sintruhon subong sa aton nga program nasyonal kag lokal kundi nga waan tagidya nga madala sa gyapon kung may arat nga viewers nga nagkalabilin bisan magkainano action sign no kanami ang anay action sign kado hidlaw tagpalamati ta sino di public demand kay Public demand gid siya. Mayong hapon sa tanan, Action Ricky, pasensya gid last Sunday wala kita makaupod. Sige ka lang pasensya. Bato na nila. Ginabato nila. Pero salamat. Baton ko gani sila pa. Subong of the night naman ta. Ti happy naman ko Pero balo ko nga nadali. Basta madali ka ni boss mo, hindi way kumahimo eh. Hindi. Pero sino gid si Ricky at large nga mabalabag. Ara ka naman lo. Siyempre. Ginasalo ko na lang gani din ginapangbiran la sa akon. Hindi gusto ko sila makita. Ginahulat-hulat ko nga makita ko sila. Ang problema sigurong connection ta ay. Anyway, mayong hapon sa tanan sa nagapamati sa aton sa syudad sang Sipalay. Kadawagi ko to magbalik. Kanami gidya sang lugar. Ginaganyat. Hindi gidya madula sa pinsar ko. Ginaganyat mo mga tagpalamati. Nami gidya nga lugar ang Sipalay. Una muna ka nami, amo man ka nami ang administrasyon da. Ay oo naman. Oo. Gina-check kong imo nga gina-check kong imo nga mga viewers subong. Pasensya. Nabatian nila no. Pero salamat si Ma'am Ana Sinoro nag-upod na sa program mo. Si kadamo di sa ila si Ma'am si Sir Hill Javier. No? Naga-monitor. Amo nang isukli ko sa ila kay sa ambal ko sa ila sa nagligad. Si Action Sign hindi ko na lang pag pressure sang balita nga dalag ko. Viewers na lang. Viewers na lang. Para pang Christmas mo sila. Si Manang Gloria Banaag Serilia Tumpag. Always niya. Ingagaw Taga Libertad ni si Manang Gloria. Ingagaw na mga daan para malawakan ka mo. Happy gid sila siling ni Ma'am Ana Sinoro. Ay salamat Sir Hill Javier. Mayong hapon da sa imo sir ha sa Oman siya gali subong naga-monitor. At avid listener gid ni sa Action Radio sa pungsod sang Oman eh. Abi ko na sa Uma. Hindi Oman. Sagwa sang pungsod rin ha. Sagwa sang pungsod. Lambot pa kita to. Siyempre. Oman, internet eh. Internet eh. Abi ko na yung kabaskog sang power sa Damo radyo. Filipino da. May classmate ko da gani nga nurse. Salamat gid sir ha. Merry Christmas imo Sa da. Oman. Merry Christmas lang dira sa Tanan imo ng sir. mga OFWs da. Merry Christmas ang sa inyo da. Kay sa magkainano pwede ko yung makalawag sa inyo di. Si Sir Nelson Patino. Sili niya minaw lang ko di. Escalante Buot na. silingon. Oo, Former Action Radio reporter wow. reporter sa una. Sir Nelson. Ari man si Gyapon? Kumusta ka da? Diri man si Gyapon? Diri man siya gyapon. Nagakuan siya, medyo field kuan siya. Field reporter. Dito sa norte. Ari siya. Nagapamati lang ko di. Sir Nelson Patino. Na-miss ko na siya kay kuan eh. Duga mistro na siya lang, no? Mistro na siya. Ay tuod ka. Galing kay tibisan ang imo nga profession kung hilig mo ya ang mangin reporter. Principal na siya? Grabe Sir ba? Nelson. Congrats na ya. Principal ka naglida. Principal Sa din na ka na siya. subong eskwelahan. Dira sa At Northern least Negros. Escalante, no? Escalante na siya. Kaya masyado man kabakas bata na eh. No? Yes. Ang reporter na di sang una, of the night pa kami na, why ka na nakabot siya? Waay na ko kaabot.
magulang siya sa imo guro. Oo, magulang siya. Una siya. Pro hobin pa nga bata, na sini Pila na ang edad mo, sir? Toto Nelson, hindi na napapamangkutab lang. Bawa, kuha na iya. Bawal na yan, bawal na yan. I-secret, kuha na lang na. I-booking. Bawal, gali na. Booking. Pero kung sa bagay, kuha na siya eh. Inang masyado na siya ka, kuha. Inang kuha bla. Inang solido sa iyang commanding in chief. Bawal manugid edad, pero hindi pwede isugid. Ginasugid ta. Ma'am Eva, kasimple, mayong hapon sa imo, ma'am. Salamat, Ged. Ay, niya huog, overseas na siya. Sino, ma'am? Si Sir Hill Javier? Okay. Basi Sir Hill Javier siguro. Kay may kwansang barko eh. Oo. Kwan gali si Sir Hill? Seaman. Seaman seaman gali siya? siya. Oo, seaman si Sir Hill. Tingala kung hindi maglayo ang inalawag mo kay. Sir Hill Javier. Thank you, good sir, ha? Uy, ko kabalo. I don't Seaman know siya, Glenn, kung related sila. So- Thelma, si Ma'am Thelma Laguyo Sarvania, Ah. ariman din niya, hey, good PM. Kanami. Panglawaga sila tanan kay para nga wala ko utang sila. Oh, may kautang. Ako na nagpangako sila sa kanginan sa nagligad. Wow. Si Ma'am Mini Ulyadas, good afternoon, Action Radio, monitor, good watching live from Arizona, USA. USA. Merry Christmas Merry da. Christmas, Miss Mini. Mayong hapon gid sa inyo. Merry Christmas da. Si Sir Hill, taga La Carlota. Taga La Carlota, si Sir Hill Javier. Wala nga may chocolate da sa Si iba na Mama pungsa. Ana Sinoro. May mga chocolate da sa iba na pungsa. Si Action Eric. Joke. Joke. Si Action Eric, oh. Ha? Why kita da? Action Shine? Action Ricky. Away nagalubad ang kumpare ko ya. Good na kumpare na. Puerte, ha? Oh, si- Naka-intra. Si Kagawad. Nakibot Eric ako, Action Magbanwa Eric, ang ha? anchorman sa Action Ay, Night Patrol. kagawad. Oh. Merry Christmas. Ang gusto lang niya na da. gusto na mag-intro Mayor Congressman Placadlo, bisan sino? Wala na sila santo eh. Asla, Lumayo. napara lang si Ma'am Nuna. Tiwag kita da. Happy gid kami sa inyo nga duha. Thank you so much, Mr. Hill Javier. Thank you gid sir. Halong-halong gid kun diin ka man Magliko. magbiyahe. Magliko bahin sang kalibutan, nga balod sir. na. Mayong hapon gid. Salamat sir ha. Thank you for your time. Sa Kay naka-join. Taga barangay paano ko dagali mayong hapon gid, no? Mga pamilya noble da mayong hapon gid. Idlaw na ko sa akon nga kuanda. Isang kuan lang. Isang dugo. Oy, may taga Victorias. Ah? Si Sir Eddie Laos. Good afternoon, Action Ricky. Okay. Kag kay Inday Sunshine. Buka namin isang panawag sa ako ni Sir Eddie. Tiyan mo nang Si Nana Isabel, naga-monitor sa Victoria City. Okay. Happy Sunday sa inyo nga daw. Sir Eddie, mayong hapon lang, sir. Salamat gid. Si Sir Henry Abad, Araman, taga Barangay 39. barangay 39. Diri sa Bacolod. Importante may nagapamati. May classmate ka Sino, no? nga nagapamati. Sino? Si Ma'am Corazon Miranda? Mangana. Manggana na sa subong may banana na. Classmate mayong hapon from Punta Taytay. Negosyante na. Kilala din. Negosyante Pag na. kinahanglan mo mga pork chop da ka kadto siya. Wow. Pero taga Morosiana siya. Classmate ko na sa high school. Taong bata na. Aling kay tisubong Iloy naman, ha? Ang mga bata. Tingnan ko ni Loy, ganun, hindi ka natahom. Mga bata, ganyan mong tahom kasi siya ganyan nag-una tahom. Namilani ko ng Domingo, ta permi, amo ni no, makakadlaw-kadlaw. Ma'am Corazon. Si Ma'am Corazon, kuan ay, ukod lang kuan. So, nagalit na akig mo sa akon kay way na kun blan ka rule reply kay way naman ko ga ifbigin mo kay cellphone ko para kay Leon Guerrero na lang pang striking force. Huwag ka nag-Facebook, May guya na lang bilin. Bukoy na. Face na lang bilin. Kay Araguya. pero mabalik na siya. Pag panumbalik na ni Leon. Sano? Hindi lang balaan. Hindi May tupa to ako, sano? Nagabisyo eh. Pag mag-abot ng kuan sang Kingdom of Barren, tiba siya muna na.
Kaling hindi ko nakabalo eh. Oh, magabot. Hindi damo Ay. may arap nang aga kuan blaga gusto blati hindi ko kabalo eh, no. Kabalo ka mga iya bag-o ng mga henerasyon kuan mo new generation ng uyat subong mga mamo na pres inyo eh. Na. Sadya, jagali ko maka-upload today akong Domingo, ya? Dapat Amo lang ang giniindi balong mo ko si boss mo. Boss, relax na. Ano na, kaya si... Pero ginabuhian niya ko na ya. Kada alas 3, basta Domingo, alas 3 ya, ginabuhian niya ko. Buhian niya ka, Para pagkatapos, hindi ka sa naman imo. hindi naman Galing kambot. kiti maalang-alang, kung Umay- medyo layo-layo ang ginakadtuan, para sabi si Palay, Oh. hindi ta makay nga gaw alas 4. Kuparan niya helicopter eh. Nagligan nga damo man sa Domingo, kwarta. na flatan pa. 3 ka beses na flatan. Tiway ta may mo. Bakla siya gani airplane Di ta na blang, ka- inang pwede blang makugpa kayon blang. Kay kaya yan naman na. Big time naman na siya. Ang importante, ari ta di subong. Mo nang gusto ko. Nakaupda na Gusto ko nga kada Domingo ari ka para nga mga tagpalamati ta viewers ta malawag mo. Ako gusto nito. Balo ka kung ako magambal nga ipalawag ko sila tanan. Anay kabla kay do katugnaw. Hindi ko na gani kinanglan ng balita gid nimo kay balo ka may utang nga loob ko sila mo. Balo ka bisan ako lang di isa luoy sila gurubla. Okay, why kus lagi nalawag mo. No? Pero sa siling ko na ang kutob nga arada pwede mo malawag tagaan ta kaya ligwa, na. Kung mag Disyembre man subong eh, no? Or do nga wipe Masiling sa pila lang kita di kabilog, duway pa ka mo gapanapak nga do. or do nga wipe man kapanaog si Santa Claus pero umabot siya ti basi amo na siya. Ay, Diyos mio. Sige lang bla, Oh. may Santa Claus kag wala importante happy tayo subong. Grabe no, sa panahon sang pandemya, sige-sige tayo actually Ricky, makangising-ising. Bayan lang na yung Makakadlaw lang mga tayo, pandemic, ayos ko yung na amo na ginabato ko yuhom. Kaya kung correct. sagad ka na ka padalom da, mas stress ka lang, guba ang imong puturo. Correct. Oh. Di ba? Di ka nakaobra, di ka nakapangita sa kinanglanon mo. Kung magsige ka Di na panglagas, problema. wala nga daan ang kinanglanon sa matag adlaw nga tanan pagkatapos magpulo pandemic pada. Sunda lang ang protocol sa gobyerno Correct. para wala ka problema. Correct. Oh. Di ba? Magpabakuna Kung na. chimpo mo na, pero kaya kanalang pa bakuna kagid kung may ara nga pre nga bakuna. Oo naman. Di Diba? mga kabataan, sumungin na amat-amat naman. Oo. Kay ti next year, amat-amat naman balik ang klase mo. Limited face-to-face classes, basi ma-continue by January. Actually, yung target nila more than 50 million Kibot ko sa Makalabot itsura dapat. ko diyo, naglingin ang ulo ko. Hindi lang na magtanawa. Wala. Parehas na nga duwa nga Amo na. why na anad ya sa camera. Oo. Hindi, ang kamera- Kali kiti kinanglan maanad gid taya. Naanad Sa ko- gusto ta naanad- sa hindi. Naanad mo ko mong kamera daw ay gidgana sa ako na. Ara ka naman. Ara ka naman. Ari, amo ni taning gusto ko nga way ni siya gana sa aton magsulod di sa Pilipinas. Galing kay ti way ta mahimo, amo naman ni do Visayas kag Mindanao ang posible maapektuhan sini. Kay may bagyo actually Ricky. LPA pa lang ni siya. Nagliligad nga mga inadlaw. Ang forecast sang pag-asa by Sunday tropical depression siya. When we say tropical depression, mahina nga bagyo. And masulod ini siya sa Philippine Area of Responsibility by Tuesday. Tinsak tugid ang information from Pag-asa, alas 10 kaina nakitaan ang sentro nangin mahina nga bagyo na siya no from LPA nangin tropical depression. So 10 o'clock kaina nakitaan ang iya sini nga sentro sa kalayoon nga 2,095 kilometros na sidlangan nga bahin sang Mindanao, pero gwa pa siya sang Philippine Area of Responsibility. Since tropical depression siya, ang iya nga puwersa is from 45 to 55 kilometers per hour. And makwan pa gini siya, mabaskog pa gini siya, kag mangin bagyo in the next 24 hours, base man sa forecast ng Pag-asa. And kung magsulod ini siya, Martes nga adlaw sa Philippine Area of Responsibility, ang ngalan niya si Odette. Ang problema kay dirigid siya maigo sa pila ka mga lugar sa Visayas kag Mindanao. Odette kan? Si Odette. Why lang aling apelyido?
Ti depende sa pag-asa. Martes siya sa Western Visayas. Oh, no. Visayas area. But laban-laban ti mga Eastern Visayas gid. Galing kay ti magsiling ta nga Hindi lang- Visayas ang hindi lang mga sa Sabaw. ikog-ikog yan na. Hindi lang sa Bacolod, apektado kay ng Tagyapon. may celebrity, di makulod, abot sang, kaming sang simana ni. Amo ning budlay, Eastern Visayas and Caraga region, daw mo ning maapektuhan gid, no? Well, ako ya actually kabalo ka naman sang sitwasyon ko. Wala pa. Nga daw hindi gid ko ya pwede tani nga sa nubo gid ang lugar ko ya mo. Jutay lang yang Wala ba? ulan, magsigi-sigi lang niya. Basta magsigi-sigi lang. Why na chance si sunshine. Taas man salakyan mo. Why na chance? Dira na lang ko gani gatulog. Pero galing kiting kagamitan mo ya kada tuig. Amo nang ginasiling bla nila, saylo ka. Galing kiti ang kakapoy mo bala sa pagpanghakot, pila ka beses ka nagapanghakot. Dito kaya man Siguro to- mga 7 na ka beses Ito kaya ka mo to sa saylo-saylo, imong nga lugar ay. kay Oo. sikat man nga subdivision na da. Pero Nga ano. ara ka naman lang. Ah. Ara ka naman. Oo. Galing kiti ang problema, amo na action Rick, no? Ang Ilaya, ang balay ni Ilaya, plastado. Okay. Mayo. Okay na siya. Ang ako lang yan. Balo ka action sign. Ang basta balay mo nga pirmi lang kinasulod sang tubig. Damo na siya buinas. Buinas o kun malas. Imagine na, tanan mo kagamitan basa. Di mo na isang at Mahugas ka pa na sa iya kay na ginbasa yan. Hindi way ka na hugasan na. Hugasan mo lunang. Siya naglimpyo. Oh. Puro lunang. Sus Mariose po. Do matyagang ko, do mahulog ko sa bangko ko. Hindi. Basta magulan gani. Do lain yun. Anyway, iniya ginahatag taning information sa mga tagpalamati sa Action Radio para nga makapangaman kita. Kaya hindi man lang siguro ako. Actually, yung Takuling area, kung ara kaya sa kilid sang suba, actually, mawara na. Once nga magsigi-sige ang ulan, ang ara dara nag-start sa mga kilid-kilid sang suba, amo na nang ginakulbaan. Amo na nang ginakakulbaan nila, basta magsigi-sige ang ulan. Kung mag-awas, pero kung hindi mo lang mag-awas, ay maging dapat Kabay kulba. patani Hindi magigurubas ko kung wala, masiustos-tuwan mo lang. Oo, kabay pa. Kisa ginatim- Kami araman nga wala mo. Kesa ginatimpla man nila kay may ara nga hindi baskog pero may hangin. Sa man ang may problema ya. Lupad atop da may problema gid. Pero kung bakod mo lang imong atop ay maging na problema. Hindi tama ka baskog ang ulan pero sling mo do ka baskog bla kay may hangin mo. No? Pero kung mga ulan nga gulpi magbaskog, gulpi mo lang siya mauntat. Ang nasubol na kung masyado kahinay nga ulan, kaya tag inadlaw yung nga ulan na yan, hindi maguntat. Amo na gani. Na? Amo na basta So, inadlaw na. Halong lang kita. Pag may bagyo nga gapasulod, ready lang kita. Why man na perdiyon na nga mag-alerto ka? Dapat always alert. Diba? Yes. Oo naman. Plus sa mga bukid-bukid, mga uma, way ng mga kahoy, landslide, tanan, ano na halong lang. Kag preparar gid. Yes, Action Ricky. No? Kay kadamo na kung kisa nga may salamat na nga diri dampi sa aton do ay may landslide ya nga nagkatabo, no? Pero to sa iban nga mga porsyon sang kaprobinsyanan, may ara gid ya nga galumok ang duta bla. Gagadululos hindi mo na mabalaan. Gagadulusos nagli, no? Nung sa una magdulusos, sakay ka lang sa upo. So upas bla sa sakay. Hindi, paklang sang lubi. Ay pero. Kaya sa una na, kumain ko ng paklang sang lubi. Actually, Rick, importante man nga mabalaan sang aton nga mga utod nga mga drivers, ikaw be. Hinay-hinay lang. Nagliligad nga mga inadlaw, o di nag-rollback. Tapos nag-big time rollback. Do mga sobra gito piso, uno 60, uno 50. Mahal man gyapon kay Sobra piso. sobra man gyapon 50, mas 55 man gyapon ang litro sang kwan, Correct, oh. gasolina. Sa mga drivers. Nami kita ni ko mga tag 40 lang.
Alam kayo mag-asong kurenta Madala kasi lang. hindi na maagyan ng dalan today. Kita mo naman ang bulo barato mag-rollback lang. Ang salakyan, hindi mo naman sindihan pati nakadamo. Subong pizza 12, Domingo, 13, 14, sa mga drivers, tari naman ang bad news, big time price hike. Mo ng problema. Price increase naman eh. Pagkatapos ang big time rollback daw, ininto na ng ubrata ni. Pagkatapos, ma-report ka bla? Sa Martes naman, ha? Lipay-lipay ka kay ti big time rollback ni. 1.60, 1.70 kada litro. Subungo, big time price increase sa Martes. Martes Kaya na kada Tuesday mo gina-implementar. So, sa gasolina, ang imo nga kabayo, mahampang siya mga 1.60 tubtob 1.70 ang isa kada litro sa gasolina. Okay lang na. Sa diesel naman, Pasko ako lang na sa mga higante nga mga kompanya. dami, di ba? Kaya pamasko kaya sa mga manggaran. No? Disimbre man subong. Ang gani. Tugong ko gyapon sa mga ginanod da kay wait may mo. Parang do Pasko ako lang na sila. Dugangan ta kwartan la. Ha? Hindi kitang may may control sa Galing kiti amo ng hampang kung Negosyo. magmahal sa international market, magdamo ang mga salakyan, mamahal naman ang gasolina kag diesel. Kung mag-increase ang demand, gamahal naman ang gasolina kag diesel. Diri sa aton sa local, apektado kita. Mahal dito sa international market, baklon ta. Pag abot din, siyempre, mahal man ang iyang bili. Natural ina. Sa diesel, mga 1.50, 1.35, tub-tub 1.50. Amo ning kada litro ang increase sa diesel. So dira na siya mampang-ampang. Ang sa kerosene, mga 1.20, tub-tub 1.30 kada litro, Action Ricky. Ang price increase. So, Do sobra na 1,000 blam. gadamo naman subong ang salakyan, abi mo. Oo. Kabudlay. Amo ni gurong rason nga sa ikalima nga distrito nagligad nga Biyernes nagtag tong ila nga congresswoman blas ang debatere na nga ano ba nawag na motorbike o tricycle bla No? Ano na gani? na 117 no to putong naklambot 117 ha. Dako-dakong budget istorya na kami ni Action Marlon. Pato ko to pero sa galing kay balo ka way kuya ga pagita sa kuano no libot lang ko na sugata kun lang daw motor daw may mga motorbike may mga karagahan na blay ng electric kuan bla action sa kita mo na E-trike? oo nang daw tricycle daw mulumanggod sa tricycle daw Electric tricycle. mulumagulang sa tricycle. Actually, si Sir Argenio nagasabat sa ngaton nga no. E-trike, no? Amo na siya. Electric tricycle. Amo na siya, sir. E-trike. Amo na siya siguro. Pero Ang halos tawag e-trike or e-bike? ba- May e-bike man mo. basta daw mangod sa tricycle Amo na para maintindihan sa tao bla dayon. Basta may Kung sidecar. suman nila dati medyo kung gisa kuan mong komplasang kuan bla kabudlay na magala ka ambal siya guro. Ito gina wheelchair nung sa kanay. Pero damo siya may mga gimpang tagaan to, no? Mga kapitan. Mutang ambal ko sang ligad din sang wala ka ngaling kung may ara sila nga mabaton kaya mo nang impo nga nakuha ta daw natigayon pagi man sa nagapabilit nga classmate ta nga si Engineer Rolito Buyet Espinosa nagapapilit sa pagka board member. Tatlo gali gapapili da congressman, no? Sa ikalima nga distrito masulasabya inanada may away, no? Sa pagka-board member daw 5 no? Mga kilala incumbent man sa iban sa Gahimamaylan pero tiga kuan man may ibato man kay kabalo ka ang isa kilala ta daw ka kuan bla ka bakas magpapili siya sa pagka board member
sang ikalima nga distrito, tidawara siya sa tupad sang congresswoman perme. No? Si Buyet, yung bantuging ngalan, Buyet. Engineer siya, classmate ko sa high school. No? Classmate ko ng schoolmate. Do section 1 siya, na section 2 lang ko sa high school ko eh. Maalam ni sila eh. No? Kuha na sila, do siyang hambal-hambal ba? No? Daw ka damo sang nakabalo nga mapapili siya. Sa lalamat gid kay nakabulig-bulig sila sa mga kauturan tada sa ikalima nga distrito. Mo man ang importante maayo mga dalan tani, no? Tido okay man ang mga dalan kay lambot si katuna to do simentado naman. Si Frankie Oy ara man da, no? Ang kontraktor. Di daw ka dasig sa mga development mga progreso sa Banwa sa Isabela, si Doktora Consigliere Irene Montilla, ang mayor sa Isabela, mapisan man, no? Kaya damo man nagahambal sini nga masami siya nga nagabisita. Okay gid kay nakita ko man ang lugar nga natawhan ta nga kado ka kuan man ka baskog ang ila sini nga mga programa ka proyekto dira sa ikalima nga distrito. Pero galing kay mga mabakod man ang kontray, nga gatuslaw man gani bala mo, no? Sa mamaylan. No? Yung mga incumbent puti depende na sa tao da, no? Sunod nga mga inadlaw ba si mahibaluan ta kung ano gid ang prastada dra kay damo galing kay iban gambal sini nga ning di battery black sunshine. Do tag dual na katuig kuno. Pero depende ko na. Kaya ko budlay na kayon siling sang iban. Dapat ko patindog das la sang kan. Patindog das la guro sang mga pisas bla paras na. When may dialysis center na nga ongoing dira sa may Banwa sa Isabela. Tidak okay man. No, para sa aton nga mga tagpalmati sa ikalima nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Ba nagali sang congresswoman da, masyado kabuot magambal no. Munang manami kay ka kuan blado ka okay magambal, no. Kilala ko sang classmate ko. Okay man. Balon lang si Leon Guerrero tara ang talikod naman ng kanila yon. Kay ang pagkaon ara na. Thank you, Senyuda. Na? Ang ako malang gusto ko serbisyo nga makita sang tao bla nga mayo. Minano pa nga kung hindi man mayo, hindi gid why gid mayo gid eh. Una lang ang ambal ko si Palay mayo nga pagdumalahan sang ika-anom nga distrito sang Negros, congressman nila. Okay, ga pakita nga may ara gid improvement na sa mga lugar. Ang Isabela, mga dalan daw na kalayo na okay na. Ang unang ginapangita ko, na kay guro ang congresswoman da bangod kadamo sang pinangayo bla. No? Bisa bati ano? Yang pangayoon ko, ang pangayoon nyo kinahanglan bago ha. Kay brand new galing yung panagtag yan. Brand new, kamahal galis na ko na. Hindi battery na nga daw bike, ano na, tricycle. No? Basta doon may kaha ko, no? May pang-delivery. May kaha sa pang-delivery. Haping halos mga barangay kapitan, siguro yung tagaan dira sa ikalima nga distrito, Sinto di City, ini ka barangay mo. Si Pablo magtag-sin, may lang guro ng sobrang 10 milyones. No? Importante nga magamit kag makabulig para sa kinanglanon sa mga barangay da. Para sa aton nga mga tagpalamati. Viewers mo, may ara pa da? Sir, si Ma'am Bibi Gregorio Yulo, bago lang nag-join. Yulo? Nag-upod. Yulo. Sa din siya? Taga-diin ka, Ma'am Beb? Ma'am Beb. Kaya nga Bibi. Gregorio Yulo. May nga hapon, ma'am, si Ma'am Susan Rojo. Mayong hapon man sa tanan nga One Negros back-to-back warriors. Kag sa tanan nga family Rojo, kag sa family Diaz sa La Carlota City. Mga taga La Carlota, damo tigali action rik si Alieza Morales Cuello Feli. Kabalo ka anong gin niya action rik, gin comment, sila niya wow. Si Sir Lester, actually si Sir Lester is from New Zealand. Kalayo ng Sa mga lugar. Auckland, Layo New ng mga Zealand. lugar sila, no? Have a good Sunday. Pero taga-Dreaman sila. Mga Filipino. Merry Siyempre. Christmas na sa inyo. Halong Lester kamuda. Ray. Gwapo kay Sir Lester,
Sa nga profile picture. Oh. Madala ka pa, ha? Oo. Ay, hindi Nag-appreciate lang, kuya. Oo, ganun. Pareho sa imo, bala. Ara- Balo ka naman ara ka naman. Kuya, wag ka pang atik, ya. Di parehas man ta. Kamaran, kung yung mga atik-atik, ya. Oo, To, wala na yan sa dapat- vocabulary, taya. Oo. Mga atik-atik, ya. Importante Sir? nga may tagagwa to gali nga kuan di lang tao di sa aton. Kasi lalo sa sa Ilonggo nga pangambala. May aragin man na, nablang kasubo manabinong, layo sila sa ilang pamilya. Buwa. Ting kalingawan nila actually kay pagpauli sa ilang listaran or ginatiniran nila o sa ilang balay dito kung may ara. Siyempre mag-join sa programa. Pag may chimpo Tungkol ka sa mo yung nga programa. makapamati ka mo de, tagsa ka Domingo man ning program na mo ni Action Science Center sa Action Radio. Message ka mo sa inyo nga pamilya de kay parawag ko kay Action Science amo man lang ako nga kuan siya. Ang balita, gamay ng balita pagkatapos mga viewers na yon. Imagine si Mama Ana, si Noro, kada Domingo, why nag-absent? Si Mama Ana, gani Mama Ana, La Carlota, ma'am, no? Taga La Carlota ni si Mama Ana mo. Kaya kilala ya si, si Sir Hill Javier. Kilala ya. So, thank you, Ged, sa inyo tanan. Bisan paano, may upod kami Si- ni Action Ricky. Oh. Sa una, yung mo tanay, permi, duwa lang ta mo. Oh. Diba, sige, yung balam lang, Kay- duwa man lang ta di. Kay yan ni manager gusto mo. Dahil kung hindi ko man na siya pwede balibaran, station manager siya. Oo naman. Siya lang ni kahakumpas din ari pa di siya at large. Ini kay para makita man. Hindi kay Sa mga kabalo ka, taga-Sipalay. ang station manager sa Action Radio, parang may pusong mamon bla para sa tao yan. Na? Tiway kita Hindi da. na ganapang reception area ka mo. Ano din kami na tiway kita da. Ayo. Ang taga-Barin daw ba yaw? Sana Arang taga-Barin? makatulog-sing. Doon lang taga-Barin ha? Waay ang taga Bahrain. Ha? Basi na Duway. basi Or na basi laktawan na. kagina pa sila. Basi na laktawan mo guro. Kagina pa sila ba? Gato, tok na sila. Kasi Ha? kagina pa sila. Anong oras na to silaw? Temprano pa man guro. Though hindi ko sigurado kung ano oras. Guro mga last Actually, 12 pasado sungod to to mangli. Ahay. Ito 5 hours ng kwanta mo. Sa mga California, ay parang kaya palukad kisa may mababasahan ko daga pangabay gid sila pero tigalin tapos ng programa. Tapos ng programa, kaga mo pagka ano nila, no? Pero salamat sa mga OFWs. Kabalo kami, nga Pasko, Subong, I don't know actually, kay may ara gani isang iban nga makabati gani isang Christmas song gatulo ang luha, no? Mga overseas Filipino workers gusto nila magpauli. Ang problema titungod naman ni sa Omicron COVID-19 variant. Hindi naman sila makapauli. Budlay no. Kabudlay bala. Although nga may ara nga nakabalik na gid man amat-amat nakapauli. Ang iban gani by next year January na lang mapauli. Ang iban nakahingagaw pauli sini nga Disyembre. Pero ang iban daw alang-alang gid. No, alang-alang gid sila. Pero ang latest nga update Ara taga pa rin, no? ara sila. Ang tawa na beng, wag gagwa di kani sa screen yo. Ara sila Gusto gali. pa ikaw malawag eh. Tuod ka. Oo. Dali lang kay i-check ta anay. Lipdan mo guro. Kaya nga wala kagina. Uy, ko kakita kainaw. Ay, gatutok na sila. Ay, gidya. Amo gani do, hindi man ko Wasiway magpati ka nga sa wala sa imo. sila. Si Ma'am Niday gatutok. Oo, do, hindi man ko magpati nga wala sila. Hindi kay basi kagina. Kagina, panibala. Ha? Oh, si Hayati Eileen Aliyazia. Aliyazaya. Grabe Amo ni na. siguro. Watching from Qatar. Si Qatar. Sir Allen Louis Himotea. Sir Allen Louis Himotea. Super! Sir Allen! Salamat sa palakpak. Thank you, gidara sa imo. Palakpak siya. Si Ma'am Nida Bilyote Olarte. Kaya ara man siya. Si Ma'am Sweetie, way pa. Ano pa bala? Mamangkot ko si Ma'am Luz Viminda. Kilala mo. Kuha na siya, Bilyote. listeners kina siya sang migo ko na nagtaliwan. Tigang upod na permisa. Diri pag-abot na pag-abot sa program ko, sa ilo na di siya. Kay may Halos sa adlaw na yan si Ma'am Luz Viminda. Gaupod sa akon yan. Gakuan siya, gatabid siya, pagka Domingo, dire. Wow. Na? Nami sa ila. Lapit sa puso na ni Ma'am Nida. Kaina pa kami diri galantaw. Eh, Ma'am Nids.
Salamat, Gid. Merry Christmas na, ma'am. Sir Allen. Thank you, Sir Allen. Merry Pasi Christmas na sila. OFW man ni si Sir Allen. Wow. Si Ma'am Josephine Celeste Tayco. Ma'am Jo, salamat sa inyo. Kanami gid no? Sa trabaho tani. Amo nang gusto ko nga kada Domingo ari ka de. Kay para ma-acknowledge man sila. Kay kung ako lang de, gusto na lang ko makigan sa viewers ko. Hindi man. Hindi mga buot di sa tanan, powerful ini nga mga viewers ko gina-joke lang si Action Sunshine. Pero mas manami kun ara si Action Sunshine mo. Nga. Kada Domingo, diri ka gid sa program ko, gahatag ka gid timpo. Kay kinanglanon ka sa aton nga mga viewers. Kay kung ako lang nabudlayan ko kisa maggala ka kung may madiskusan ko nga sa program ko, ang mga viewers ta nagahulat-hulat man among alang nga kisa kalimtan ta nang oras ta nagalapaw na, no? Pero kung ara ka mas manami kay matutukan mo gid sila kay may FB ka mo. Ang kalipay abi, Action Ricky nila, amo man lang nimo. Amo Kung gani. mahatagan sila sang jutay, pila ginaabi ka segundos man. Nga ma-acknowledge sila, ang ilang nga presensya, mapasalamatan sila. Muna Grabe ginambal ko sa nagligad nga Domingo de nga din ko silutan ko si Action Sunshine nga ipalawag ko mo tanan. Kay tal Christmas man. Ako gining silot. Pero parehas bala sa Pero mayaw na nga klase sang happy ta. Ara kay sila. mabasa mo sila mo na. Mumala na. Ang akon kay Christmas man subong. Saka nila karon ka like sa atong de mga gabyol sa aton tag isa man lang kalibo tag pila ka bilog da pagkatapos ang like da isa lang ka bilog. Pero gas lubramang na. Siling ni Ma'am Nida. Si Ma'am Nida yati all out ang support. Grabe yung support na sang Kingdom of Barindi sa program ni Ricky. Si Ma'am Ana nag-react na sa imo. Ano siya? Wala sila gapangakig. Gapamati lang. Okay. Amo na yung tuntuod yung support. Hindi Sige, joke ko. Ang galing actually, Ma'am Ana. Joke ko lang to Kay parang nga si Action Sunshine ma-pressure nga kada Domingo ari de. Kay siya. Ako ang gabatyag. kasadya, Ako ang gabatyag kung wala ka mo. Na? Sadya. Balon mo si boss mo. Sadya. Away na yung problema siya yan. Boss, basta mga na... Way na yung ginahatag ako na yan. Buyan mo gid ko. Way, amo pa ng boss ko nga, way na yung gamo. Way, gina yan. Harap lang gali. Galing kay tiyam mo lang na. Pira usog. Pira usog. Isang oras, sabi budlay man hindi ta kalagas. But, maintindihan na sa mga viewers ta, kag sa aton nga mga tagpalamat. Salamat, ako yung kapasalamat mismo sa ila, tanan-tanan, nga mga viewers ta. Kabaloman ko nga, ara ka mo pag damit time nga makasulod ka mo, basta ara sa Action Sunshine, kwanta, pasudlon ta. Kabi pa may mga muluminsay ka mo sa pamilya nyo, yung program ni ihalad ko ni para sa inyo. Na? Bayan na yung ibanda nga gusto magkonsang balita. Total balita daw, kada oras, yung batian balita. Talakaman. Piyan pa kong kubed naglingin pang ulo mo. ang friendship naman ni Action Ricky, lawig na. And we support each other. Alin pa kami siyang regular day. Kung wala ang isa, daw kulang ang isa. Amo na. Wala na. Tuwang-tuwangan ka na Amo nang amon nga Gakadagdag ang isa ka tuwang-tuwangan sa baga. Pero thank you. Iyawan ko pang salod sila pero okay na. Bayad ako sa mga Bayad viewers na. God bless sa inyo tanan Bayad na ko sa inyo. Merry Christmas. Importante nga ara ka mo sa gyapon. Balo ka kung magpamati ka de. Do ka dasig simo magmanggaranon. Magmanggaranon. Do ka di buinas bla. Ano to? Di buinas sa lawas. Di buinas. Di buinas bla. Balo kayo na mga makayuhom ka, nagahado happy ka, so dula ang blatian mo da. Baklon mo pa ng bulong da kon. Uy, kanami, isang comment ni Ma'am Ana. Palangga gid kamo sang tanan. Amo gid gaka-stress pa ang balita, mayo makakadlaw. Ay ko mo. Do ako ka man Ma'am Ana, laban ngirit.
Laban, laban kadlaw sa istorya. Pero Madala kami ya balita. Balita importante tao sa aton mga tagpalamate. Kuan lang kinanglan tagaan tagidya timpong Sir viewers ka. Allen. Talagsa lang niya mo. Gapalakpak, Sir Allen, no? Sir, I salute you. Thank you, gid, sa support. Ah. Do ka ko ano, Happy naman lang kuya nga basta may ara ka may galantaw, may gapamati, okay na ko na. isipa, bila ko na no nakalawig ang aton nga wakal sa mikropono. Sobra na duha ka dekada. But they are still here, nag-support. Thank you, gid. Do hindi man ta makapoy. Merry Christmas sa tanan nga staff sang Action Radio, halin sa amon nga mga OFW diri sa Kingdom of Saudi Arabia. Thank you. Thank Kay you. Thank you. Ma'am si Susan Rojo. Ma'am si, whatever. Dito siya sa Basta Kingdom, lablab sa ka muna Kwan, mo sa niya. Saudi Arabia. Salamat mama. KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Thank you, gid, sa inyo. Salamat, Sir ah. Allen, salamat. Enjoy, gid, ho, balita, importante, gid, tuod na, salamat. Busog na, kuya. Sang hangin. Sang kadlaw. Mayong hapon sa tanan. Happy ko kay nalawag sila. Na? Kung wala ka, siguro may comment sa doon nagka-stress ko kung wala ka eh. Why gani ko no? Sila ni Ma'am Ana. Hindi, Kung wala ko, ti mamati nang Ako sila. yaga kaka-stress. Kay hindi ko kasaw nga hindi sila malawag eh. Na? Amo ko nakapalangga ang viewers ta. Gulat-ulat man na sila nga bisan paano makabalo man nila pamilya, di ba? Gani, oh. Ako simple lang inibulan na sa Disyembre mong tikin ng lanon gid. Na? Di ko mabalaan la karon pagi di sa Action Radio nga. Ito okay man to galing akon nga kapatid ayos. Yes. Oh, ka ulo intra. Bot silingon, mag-ulo intra sa live. Bot silingon, happy to siya. Sa iya nga nahamtangan, sa iya nga Natural. ginatrabahoan. Natural. Bisan layo siya sa Pilipinas. Ang kilala tato nga nag-una na sa aton. Actually, Action Ricky, amo gito siyang nag-ano man sa akon. Blado tudlo or not exactly tudlo, no? Pero do isa siya sa mga nag-impluwensya man sa akon nga magpalangga sa mga utod naton nga mga overseas Philippine workers kay malayo sila sa ilang nga pamilya. And amo na bala kisa may mga OFW manawag, mga ayo sang bulig. Ara siya. Isa na siya sa mga Damo man to sa mga connection migo ko eh, no? mabulig siya. Hapos man to nga klase ngayon bulig bla. So kay Mr. Rolito Buyet, Mr. Nito Olarte, saka businessman, mayong hapon man. Why sa galing kay Beratyo lang na iya, no? sa dira sa may kabatangan, no? Basta damo sila mga pamilya nga pinamati diri sa atong program kag sa Talisay. Sa kay Tita Gloria dira, no? Iloy ni Ma'am Nida, ayong hapon kay sa mga pamilya sini. Kaya lang naman timpo tayo, no? Pag gagawa Yes. yes. Lanay, mas may ara para bilhin, why? Salamat Para why sa tanan. Para hindi na kumakuan bla. Hindi ko makonsensya. Kay Doktora Tess, Oo. kay Mrs. Marisa Gamilong, dugay na ko wala nakatamyaw sa ila. So mayong hapon sa inyo. Ma'am Eileen, Hayati Eileen, Alia Zaya. Thank you, Gid, sa tanan nga mga overseas Philippine workers. Salamat sa suporta. We'll see you again next Sunday. Kita ay naman kita next Sunday. Amo na nga ginagamit ko pero may Action Ricky. Ang gaanay naman ta. Daso naman nga Domingo. Halong kamuda. Yes, salamat Action Ricky. God bless. Ako mga amo na ginapray ko na lang. Para sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga tagpalamati. Importante nakasukli ako. Bayad ako siguro. Kaya sa naligad nga Domingo ay ko gid lang pila ka Domingo kung kisa. May kabudlayan bla. Walang kung si Toto James ara kay ipakuan ko lang pasipad-sipad ko lang na siya iya. Pero mas maayo gid nga ara si Action Science and Lakson, ha? May balita ka na makayuhom ka pa. Para sa aton nga mga tagpalamati. Kahibalo kita sa nagakatabo. Para sa aton nga mga kauturan nga ari diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Iban nga mga importante mga diliskasa naton paso sunod tan lang na dumi ako ang Disyembre subong
tagtani para pabor sa aton nga mga tagpalamati kay sa mga viewers ta outside Philippines ang madala taman para nga bisan paano mabatian man ang ilas ni nga mga ngalan dire. Okay na, Action Sunshine? Okay. So ay naman kami tiyempo lang alang naged. Salamat sa liwat sa aton nga mga viewers, sa aton mga tagpalamati diri sa DYAC Action Radio Bacolod. Lubos ining inyo alagad nagapasalamat sa inyo tanan. Merry Christmas. Tag halong gidda ang tagsa-tagsa sa aton. Pod kami ni Action Henry Espolgar, ang atong technical engineer kag Toto James Sabinaris. Action Lord John Diaz, San Jose Center, atong security force Toto Edmond. Ngalan sa amon nga station manager Action Nona Magpanwa. Mga anchorman sa Action Radio kag mga Action reporters. Merry Christmas sa inyo. Ining inyo abyan sa kahanginan, balik sa sunod nga Domingo. Gaan kita sa aming lawas, mabatian kita kamakitaan sa gihapon sa aton sini nga palatuntunan. Ricky Arsaga at large, nagtatamyagid sa mga hapon, madamong salamat sa inyo sa nga pagpakigbulog. Sa Bacolod, Action Radio.